Eestis on nii head ülikoolid, et igal aastal soovib neisse õppima asuda terve hulk noori kõikjalt maailmast. Need noored, kes meie ülikoolidesse vastu võetakse, peavad leidma endale Eestis elukoha. See ei olegi alati niisama lihtne. Kahjuks leidub halbade eelarvamustega inimesi, kes lihtsalt ei taha võõramaalastega tegemist teha. Olgu need võõramaalased nii targad ja tublid kui tahes. Nad peaksid aga teadma, et meil kehtib reegel, et üürile andja ei või valida endale üürnike ainult rahvuse järgi. Vaatame, kuidas Hiinast pärit tudeng Chen endale korteri üüris. Chen on Hiinast pärit tudeng. Ta tuli Eestisse üliõpilaste vahetusprogrammi kaudu. Nüüd otsib Chen endale ja oma Eestist pärit sõbrale Lennartile üürikorterit. Nad leiavadki hea pakkumise. Lennart võtab üürileandjaga ühendust. Üürileandja on nõus üürima korteri kahele tudengist noormehele. Üürileandja kutsub Lennarti koos sõbraga korterit vaatama. Lennart jõuab üürikorteri juurde varem kui Chen. Ta räägib üürileandjaga üüritingimustest. Siis jõuab ka Chen kohale. Üürileandja muudab kohe meelt. Ta teatab, et on juba leidnud hoopis teised üürnikud. Lennartile ja Chenile ta enam korterit üürida ei taha. Noormehed saavad kohe aru, et korteri üürileandja valetab. Probleem on hoopis selles, et üürileandjale ei meeldi Aasiast pärit inimesed. Ta suhtub neisse halva eelarvamusega. Kuidas seda olukorda lahendada? Chen ja Lennart jäävad rahulikuks, ega rutta lahkuma. Nad ajavad üürileandjaga pikemalt juttu. Üürileandja saab aru, et Lennart ja Chen on korralikud tudengid. Nende rahvus ei ole kuidagi seotud sellega, kuidas nad elavad. Üürileandja sõlmib ikkagi nendega üürilepingu. Selgub, et Chen ja Lennart on väga head ja korralikud üürnikud. Üürileandja on nendega nüüd igati rahul. Inimesi ei tohi kohelda teistest halvemini sellepärast, et nad on ühest või teisest rahvusest. Kui keegi pakub üürile eluaset, siis ei või ta valida üürnike ainult rahvuse alusel. See on diskrimineeriv. Üürileandja võiks keelduda üürilepingu sõlmimisest näiteks siis, kui tulevaste üürnike käitumine või elustiil paistab toovat pahandusi.